Bonjour à tous et bienvenue dans ce tutoriel vidéo de Compétences Mac où aujourd'hui on va voir comment créer un nouveau mot-clé dans le Finder de OS X Mavericks. Donc pour créer un mot-clé, il faut tout d'abord sélectionner un fichier, cliquer sur le bouton dédié aux tags ou mot-clé, c'est pareil, et on va ici, au lieu d'en choisir un, on va directement taper le nouveau mot-clé qu'on désire créer. Donc je vais par exemple créer un mot-clé qui s'appelle illustration. Je vais faire directement entrée et à nouveau entrée pour l'attribuer à l'image. Donc là, par défaut, le mot-clé nouvellement créé n'a pas de couleur ou est en gris. Donc on peut le changer directement à partir de la barre latérale. On n'a pas besoin de retourner dans les préférences du Finder. Donc je vais faire un clic droit ici et je vais définir une couleur. Et comme vous le voyez, je pourrais le renommer, le supprimer de la barre latérale ou carrément supprimer le mot-clé. Donc je vais choisir violet et mon nouveau mot-clé est créé. Je pourrais ensuite l'attribuer à d'autres fichiers, par exemple celui-là, en y accédant directement par ici et en faisant entrée. Voilà, donc c'était très rapide, c'était juste pour vous montrer comment créer un nouveau mot-clé dans le Finder et je vous souhaite une bonne continuation sur votre Mac.